volim, ljepotice mala, jer ti si moju dušu obasjala. Pred tobom stojim, samo mi reci da. Molim te, budi moja draga, moram to reći, ću otići do vraga. Na dlanu piše, moja si sudbina. Zvijezde kažu sve, kako ljubav postaje. Ako vjeruješ u sve, jasno ti je što nedostaje. Tvoga oka sjaj, svaku noć sam sanjao, tvoj topli zagrljaj, stalno sam se vraćao. Volim, ljepotice mala, jer ti si moju dušu obasjala. Pred tobom stojim, samo mi reci da. Molim te, budi moja draga, moram to reći, ću otići do vraga. Na dlanu piše, moja si sudbina. Evo sad smo tu, noć je svuda oko nas. Poznajem i znam tvoje usne i tvoj glas. Zvijezde znaju sve, kako ljubav postaje. Sada kad smo zajedno, ništa ne nedostaje. Estamos a frente da Universidade de Zadar, que se fundou no ano 1396 por los dominicanos e foi renovada no ano 2003. Hoje a universidade o saber non é para vender, é co bloqueo ata o fin. Non sei se podemos fazer. Assembleia, anai da democracia, depois ali, dinheiro para educação e non para o exército. Hoje também é a rua principal da cidade porque há centros comerciais, há muitíssimos bares, que é típico para a Croácia, muitíssimos bares e que mais? Muitas tendas, isso, não sei. Podemos... Milano, así non hai. Isto non é unha broma. Bueno, podes escribir por aí. Joder! Chamo-me Blanca, son de Bosnia, pero estudo en Zadar. Empecé a falar galego há 2 anos na universidade. Eu chamo-me Tomo, sou de Inglaterra. Empecé a falar galego há já quase um ano. Porque que pasa que... Olá, sou Hrvoje, sou estudante de Križevci. Križevci é uma pequena cidade perto de Zagreb, que é a capital de Croácia. Chamo-me Ivica Jandrić, sou de Bosnia. Agora há 3 anos que estudo em Croácia. Galego estudo há 2 anos. Pois poljubi me i budi tu, da sklopim oči na tvom toplom ramenu. Poljubi me i budi tu. Ovdje sporuša, salvo se ruša, demos kratko se dijanjo, se spiritos da se boja,
me insinieras. Podreskani otec furadas, bogados... Truli, šuplji, panjevi, dom, crvu i štetočini, vatra mrtvih duša, uroci, zle čini, smrad mrtvaca, munje i gromovi. Nagovještaj smrti, zavijanje pasa, nos satira i zeća šapa. Grešan je... Zagrli me kao djete, ostani, kad sva si ljubav moja, samo ti. Ostani, da me čuvaš kada zaspu anđeli.